Chronicle pakhatna bung 2. Israel naupasalhai. Israel naupasalhai chu hienghai hi an nih: Reuben, Simeon, Levi, Juda, Isakar, Zebulun, Dan, Joseph, Benjamin, Naphtali, Gad le Aser. Juda thlahai. Juda naupasalhai chu Er hai, Onan hai, Sela hai an nih. Chuong pathumhai chun Kanan mi Bathsua leikara pienghai chu an nih. Chun Juda nau lutir Era chu Lalpa mithmua chun a ri lo em em a, chuongchun a sukhlum ta a. Chun Juda monu Tamar chun Perez le Zara a nei pek a. Juda naupasalhai po chu panga an nih. Perez naupasalhai chu Hezron le Hamul an nih. Chun Zera naupasalhai chu Zimri le Ethan le Heman le Kalkol le Dara, an rengin panga an nih. Chun Karmi naupasalhai chu Achan thil ser bawsea Israelhai laia buoina siemtu chu a nih. Chun Ethan naupasalhai chu Azaria a nih. Hezron naupasalhai amaa pienghai chu Jerahmeel, Ram, Kelubai an nih. Chun Rama chun Aminadab a nei a, Aminadab chun Nason a nei a, Juda thlahai lal naupa chu a nih. Chun Nason chun Salma a nei a, Salma chun Boaz a nei a, chun Boaz chun Obed a nei a, Obed chun Jesai a nei a. Chun Jesai chun nau lutira Eliab a nei a, a pahnina chu Abinadab a na, a pathumna chu Simea a na, a palina chu Nathanel a na, a pangana chu Radai a na, a parukna chu Ozem a na, a pasarina chu David a nih. Chun an farnuhai chu Zeruia le Abigail an nih. Chun Zeruia naupasalhai chu pathum hieng Abisai hai, Joab hai, Asahel hai hi an nih. Chun Abigail chun Amasa chu a nei a, Amasa pa chu Ismael mi Jether a nih. Chun Hezron naupa Kaleb chun a nuhmei Azuba le Jerioth nauhai chu a nei a. Hienghai hi a naupasalhai chu an nih: Jeser le Sobab le Ardon hi. Chun Azuba a thi chun Kaleb chun Ephrath chu a nei a, ama chun Hura a nei pek a. Chun Hura chun Uri a nei a, Uri chun Bezalel a nei a. Chun chu hnunga chun Hezron chun Gilead pa Makir naunu chu a pawl a, ama nu chu kum 60 a tling hnunga nuhmeia a nei a na. Chuongchun ama nu chun nau Segub chu a hung nei pek a. Chun Segub chun Jair Gilead rama khawpui 23 neitu chu a nei a. Chun Gesur le Aram chun annia inthoka Jair khawpuihai le Kenath chu an lak a, a sevel khuohai, khaw 60 le hienghai po po hi Gilead pa Makir naupasalhai chu an nih. Chun chu hnunga chun Hezron chu Kaleb Ephratha chun a thi a. Chuongchun Hezron nuhmei Abija chun Asur pa Tekoa pa chu a nei pek a. Chun Hezron nau lutir Jerahmeel naupasalhai chu Rama chu nau lutir a na, Buna le Oren le Ozem le Ahija an nih. Chun Jerahmeel chun nuhmei dang a nei a, a hming chu Atara a nih, ama chu Onam nu chu a nih. Chun Jerahmeel nau lutir tak Rama naupasalhai chu Maaz, Jamin le Eker an nih. Chun Onam naupasalhai chu Samai le Jada an na. Samai naupasalhai chu Nadab le Abisur an nih. Chun Abisur nuhmei hming chu Abihail a na, ama chun Aban le Molid a nei pek a. Chun Nadab naupasalhai chu Seled le Apaim an na, amiruokchu Seled chu nau nei lovin a thi. Chun Apaim naupasal chu Isai a na, chun Isai naupasal chu Sesan a nih. Chun Sesan naupasal chu Ahlai a na. Chun Samai naupa Jada naupasalhai chu Jether le Jonathan an na, Jether chu nau nei lovin a thi. Chun Jonathan naupasalhai chu Pelet le Zaza an nih. Hienghai hi Jerahmeel naupasalhai chu an nih. Chun Sesan chun naupasal nei lovin nau nuhmeihai chau a nei a. Chu Sesan chun siehlaw Aigupta mi a hming Jara chu a nei a. Chuongchun Sesan chun a naunu chu a siehlaw Jara kuoma chun a nuhmei dingin a pek a. Chuongchun ama chun Atai a nei pek a. Chun Atai chun Nathan a nei a, Nathan chun Zabad a nei a. Chun Zabad chun Eflal chu a nei a. Chun Eflal chun Obed a nei a. Chun Obed chun Jehu a nei a. Chun Jehu chun Azaria chu a nei a. Chun Azaria chun Heles chu a nei a. Heles chun Eleasa a nei a. Chun Eleasa chun Sisma a nei a. Sisma chun Salum a nei a, chun Salum chun Jekamia a nei a, chun Jekamia chun Elisma a nei a. Chun Jerahmeel unaupa Kaleb naupasalhai chu a nau lutir tak Mesa, Zipha thlatu chu a nih. Hebron pa Mares naupasalhai le chun. Chun Hebron naupasalhai chu Kora le Tapua le Rekem le Sema an nih. Chun Sema chun Jorkim pa Raham chu a nei a. Chun Rekem chun Samai a nei a. Chun Samai a naupa chu Maon a na, Maon chun Beth-zur pa a nei a. Chun Kaleb thaikem Epha chun Haran le Moza le Gazez a nei a. Haran chun Gazez ma a nei a. Chun Jadai naupasalhai chu Regem le Jotham le Gesan le Pelet le Epha le Saap an nih. Chun Kaleb thaikem Maaka chun Seber le Tirhana chu a nei a. Chun Madmana pa Saaf le Makbena pa Seva le Gibea pa chu a nei a. Chun Kaleb naunu chu Aksa a nih. Ephratha nau lutir Hura naupa Kaleb naupasalhai chu Kiriat Jearim pa Sibal, Bethlehemhai thlatu Salma, Beth-gaderhai thlatu Hareph le an nih. Chun Sabul pa Kiriat Jearim chun naupasalhai a nei a, Horoi le Manuhot mi zatvehai chu. Chun Kiriat Jearim sungkuohai chu Ithmithai, Puthai, Sumath mihai, Misra mihai hi an nih. Annia inthawk chun Zorath mihai, Estaol mihai hi an hung suok a nih. Salma naupasalhai chu Bethlehemhai, Netophath mihai le Atroth mihai, Joab sungkuohai le Manahath mi zatve Zor mihai chu an nih. Chun lekhaziektu sungkuohai, Jabeza chenghai chu Tirath mihai, Simeath mihai, Sukath mihai hi an nih. Hieng mihai hi Rekab sungkuo thlatu Hamatha inthawka Ken mi hung suokhai chu an nih.